Nyob zoo tsoom phooj tsoom ywg nyob rau saum fuab cua thiab saum YouTube. Kuv yuav coj nej mus saib ib tsab xov xwm los ntawm cov txiv no, tsis hais nyob rau Nyab Laj teb, Meskas teb, Fab Kis teb, los yog Thaib teb, Nplog teb, Suav teb, los yog nej pom lawm nej pab kuv share thiab. Kuv hais qhia rau nej hais tias cov txiv nees no tsis txwv tsis pub cov me nyuam yaus noj, yog noj ces cim quav tso tsis tau quav. Tsis hais laus tsis hais me nyuam yaus los yeej txwv tag nrho. Kuv yuav coj nej mus saib cov ntawm no uas plaub dawb vog no yog nas noj, nas twb cim quav twb tuag ob peb tus nas kuv twb mus nrhiav tau lawm. Yog nej saib lawm nej yeej yuav tsum pom thiab yeej yuav tsum paub xwb. Cov ntawm no yeej yog dawb vog, yeej yog nas noj nas puav leej cim quav tuag tag nrho lawm. Cov nas no nej saib na, puav leej yog nas noj tag nrho. Cov nas noj cov txiv no yeej cim quav tuag tag nrho lawm na cov phooj ywg na. Cov nas no noj cov plaub dawb vog no tuaj hauv lub nkuaj npuas no tuaj, tuaj hauv lub nkuaj npuas no tuaj thiaj li nce rau saum no. Nyob rau ceg ntawm no yog ib ceg dai dai zoo li no ces nas muab tsis tau thiaj tshuav ncw ncw li no. Nyob rau saum tej no ces nyob rau siab siab saum nas thiaj muab tau lawm. Kuv coj nej mus saib cov nas uas noj noj tuag tuag no tuaj lub nkuaj npuas no tuaj yuav tuaj qhov twg tuaj. Nce kiag ntawm no. Ua ntej cov nas no tuaj tsis tau, puab puab los los nas tus no npliag npliag cov nas no tau mus yuav ib tug niag, cov niag hlau ib los ntsia ntawm no cov nas no thiaj tau kev nce ntawm no mus saud. Nce nce du lug lub nkhib no du du lug txias dej tsawv li no xwb nej saib.